Sisay mahuna na sa edad na 68 anyos, kaya pang makipagsabayan sa marathon ni Mang Danny Limcan, siyudad nin Legazpi. Siya ang tinagurian niya na oldest runner in Bicol, as in buhay na patutuokan kasabihan na age is just a number. Dekada ng lamanin marathon si Mang Danny. Ang mga medalyang ini ang pruweba kan sa iyang pagiging uragon na marathoner. Istorya niya, teenager siya kan makahiligan niya ang pagdalagan. Alagad taon pa ang binilang, hasta sa dagos niya nang nilaog ang pagmamarathon. Madaling sabi, pagka-graduate kong college, nakalog akong student assistant sa Dibay, 1982 to 1986. Pagka-graduate ko, nakatrabaho na ako naman sa Rapu-Rapu. Kung kato, dahil ako napundo sa kadjadaging ko, dahil makitinampo naman sa pagtrabawan mo. 40 na sa edad ko. 40 na. Nagpa-Milo Marathon, 21 kilometros. Bago ka ito, sige na naman ang jogging ko dyan sa land ko. Libot-libot lang ako dyan pagkaaga. Tapos, nagkaigwaki Papanran, 5 kilometers, 10 kilometers. Pero nabitin ako sa 5 kilometers, 10 kilometers. Magpa-Milo Marathon naman, 21, no? Uminintra naman ako. Hanggang sa nagpara lawig so tigdalagan ko. Aminadong mapagal na sa edad niya ang long-distance running race. Alagad para sa iya, bako ini rason nga ni magpahingalo sa kinabanin marathon. Inimandaan sa iyang sekreto, kung tano ta sundungon niyan, masasabi niyang siya ang physically fit pa, asin yakang-yaka pa makipagsabayan sa mga mas akik pa sa iyang runner. Kaya ko pang magdalagan, sisigiyon ko. Diyan man ako naugma, maski mapagal. Nakasabay ko man sa mga aki-aki pa, maski nabayaan nila ako. At least nakatapos man. Buda, abang nagdadalagan, pa-overtake kami, paburukod-bukod. Ang feeling ko, garo na ako sa aki na nakikikawat sa mga aki pa. Kanakaaging Mayo 20, liwat na pinatunayan ni Mang Danny ang sa iyang tibay. Kabali kaya siya sa ikasampulong edisyon kan Mayon 360 Albay Ultra Marathon, kung saan finisher siya sa 80 km solo category. Sa ngunyan, sa ining latest, so halos mga kaedad ko, dahil mag-intra, susaro na. Basta di sa Legazpi, ako na sa pinakagurang. Susaro man na kaedad ko, dahil naman nag-intra. Ang aki ni Mang Danny aminadong kanenot, handal siya sa pagbalikan sa iyang ama sa mga ultramarathon. Bako sa nasa Albay kundi sa mga pagtaraid pang probinsya. Alagad huli ta ini ang hilig, asin kaugmahan ni Mang Danny, yao na daan sa indang pagsuporta na tulong magturugang. Naisip lang ni kung kaya niya. Kasi di ba sobrang alkain sa sobrang init. Kung kaya niya pang magdalaga na halawi. Tapos, pwede, not totally against, hindi naman talaga totally naabo mo. Kasi syempre, human sa vision niya, kumbaga. Kung saan siya mas maugma, dumanin kami. Para kay Mang Danny, sagkod na kaya niya magdalagan, gigibuho niya. Apwera kaya sa pamilya, ang pagdalagan manan sa iyang pigkakwaan subuot nin kusog. Ang majority, so pag sport, ma-maintain nila ang dapat health conscious nila. Kuda, nakulang bagayan,
para mawara sa ang kadidgat ang mga magurang mga bata ang drugs, dahil manali. Kung hahaputon man kung ano ang sikreto niya sa mabaskog na salod, iwasan daan bisyo, asin magkakan nin tama. Para sa mga baretang tatak Bicol. Jen Nunez.